Борбаана Баржай тыва эстраданың ыраажызы, найыр-дойларның башкарыкчызы, Тес-Хем кожууннуң улустуң артизи, күрүнениң Чөөн Сибирьниң культура институдунуң доозукчузу. Ыраажының уран талантызының мөгейикчилери Тывада эвээш эвес дизе частырыг болбас. Ол уран чүүлдү чажындан-на сонуургап эгелээш, амгы үеге чедир чонунга бараан болуп чоруур. Бистиң ам чыл санында болуп турар шагда болза, улуг мөөрей бооп турган кыңгыргай дээр. Шак ол мөөрей болза кожуун чергелиг бооп турган, оон соонда зональный кылдыр болур апарган. Оон мырыңай хөй чылдар көвүдезе республика чергелиг-даа болуп турган. Шак ол мөөрейге болза бир дугаарында 1998 чылда 8 харлыг тургаштың киржип эгеледим. Киржип эгелээш, аңаа бир дугаар ырлааш-ла, дораан бир дугаар место алган мен, көрүп турар мен. Ол дээрге суму чергелиг чүве-дир. Оон кожуун чергелиг эрттирерге гран-прини алган мен. Ол мөөрей чыл санында-ла болур турган. Мээң категориямга болза, ындыг возраст аайы-биле салып каан боор аан. Болза, 3-4-даа чыл соксаал чок гран-прини алыр турган мен. Оон харын ам чон база деткип, кожуун чергелиг конкурстарже киириштирип, оон ол зональный конкурстарже, ол Эрзинге, Таңдыга болур дээштиң шак ындыг конкурстарже ол культураның ажылдакчызы, Тес-Хем кожууннуң культуразының алдарлыг ажылдакчызы хүндүлүг угбам турган Раиса Күндеевна, ол кижи харын алгаштың мени чедирер, ол бо конкурстарга киириштирер дээш шак ындыг турган. Ам бо Тыва Республиканың улустуң артизи Олег Дожулдаевич Сарыглар башкым болза, Тывага эң-не бир дугаарында болуп эртип турар «Тываның сылдызы» деп төлевилелди эрттирди. Аңаа болза бүгү Тываның кожууннарындан уран талантылыг оолдар, кыстарны чыггаштың, Кызылга эккелген. Кызылга болза дыка көвей, 100 ажыг уран талантылыг оолдар, кыстарның аразындан сес кижи шылгара үнүп келген бис аан. Олар кымнарыл дээрге, уже ам бо бистиң база тыва эстрадада билдингир апарды шей. Аида Даржай, Бела, Артыс Сагаан, Аңчы Салчак, Каадыр Чымбалак, Ролан Ооржак, ам аъдының бажы хоюп чоруй барган-даа болза, ооң ырылары ам-даа чон дыңнап чоруур-ла болгай. Шак ынчалдыр дыка хөй уран талантылыг оолдар, кыстарны үндүрүп каан, оларның аразындан мен ам 2006 чылда бүгү республикага уже билдингир апарып, ырлап үнүп келген болуп турар мен. Каш чыл бурунгаар ыраажы ачы-буян ажылын эгелей берген. Бо базымны кылырынче чоок кижизи, авазының аарый бергени идиг болган. Ооң чугаалап турары-биле, делегейниң чүдүлгелериниң, ылаңгыя сарыг шажынның үндезини өскелерге дуза кадары. Бо дуза кадып эгелээр деп чүүл меңээ ынчаар тыптып келген чүве-дир. Мен ам дыка хөй чылдар иштинде азырап каан авамны бир дугаар группа инвалид чыдып каан аан, чыдыптарга, ол кижи ам бир дугаар группаның инвалиди дээрге-ле уже мээң ажаалдамга турар аан, туруп-даа аштавас, орнундан туруп-даа аштавас, чүгле ол кижини ашкарар-шеңберер, ажаар-тежээр, чүгле ажаап-тежээр, ашкарар-шеңбереринде эвес, ол кижиниң сагыш-сеткили-биле база чугаалажыр дээштиң. Ындыг болган аан. Оон чок хөй чылдар иштинде авамны азырап келгештиң, биле берген мен, меңээ эң-не бир дугаарында бо кырганнар бажыңында турар, улгады берген шак бо улустарывыс, оон өскүс чаш ажы-төл дээштиң, бо улустарның харын долгап бээр аан, бистерге келгеш, мынчаар концерт чүве көдүрүп бериңер ам, бо улустарның сагыш-сеткилин чий ажыдып дээштиң чугаалаарга, аңаа четкеш, ол улустар-биле чугаалажып, ындыг болза, ой, мен ам чүге концерттеримни постоянно өртектиг эрттирип турар чүвел, ооң орнунга кежээки концертимни өртектиг кылгаштың, оон дүштеки концертимни харын благотворительный кылдыр, дуу ол өскүс ажы-төл азы чединмес өг-бүлелер, азы болза хоочуннар, дуу кырганнар бажыңында чыдар улустарга дээш, ынчаар үлээштиң эрттирер-дир дээштиң, ынчалдыр боданып. Ачы-буян чедирилгезин кылырда чөленгиижи болуп турар улустар хөй санныг мөгейикчилерим база социал четкилерде бижикчилерим деп Борбаана чугаалады. Ыраажының социал четкилерде хууда арынынче бижип турар кижилерниң хөй кезии шынап-ла дуза хереглээн, берге байдалдыг улус болуп турар. Ачамдык таварылгаларда ооң чымчак сеткилин эрттир ажыглаптарын бодап чоруурлар база бар. Чон ам ындыг улустар база турар боор аан. Хөмүрүм төнүп калды, ажы-төлүм-биле чиир чүвевис чок болур бис дээштиң. Шак ындыг чүвелер чугаалаар улустар дыка көвей бооп турар бистерден. Чүге ынчап барган, диленип-ле олурар боор, ону кайгаар мен. Бистер ам аныяк өскен, хол-будувус бар шей. Бистен дора хол-буду чок кижилер безин кызып амыдырап чурттап чоруур боор аан. Бодунуң амыдыралы дээш кижилерден диленмейн аан. Ам холу-буду бар, ажы-төлү бар, выплаталар күрүне база берип тур шей. Күрүне эңдерик акша-көпеекти төлеп берип турар-дыр. Ол акша-көпеекти өскээр чарып алгаштың, ам ажы-төлүм хлеб чок болур, азы болза хөмүр-ыяштар чок болур бис. Бистерге ынчаар дузалап бериңерем дээштиң, ынчаар диленирге, шуут аңаа дыка таарзынмас мен аан. Оон ам силер өске улустарга дузалажып турар чордуңар чоп, ам силерден дуза айтырыптарга, кончуңарны аахая көрнү бээр дээштиң база. Чаа, харын ам үен-даян СМС-терин октап сөгленир дээш, ындыг болган. Чаа, харын ам ол улустарны база чамдыкта эрттирип каар. Чамдыкта чугаалаарынга дөмей-ле билбес база боор. Ам шынап-ла тоң берге байдалда олурар улустарга яал интернет четкизинче чарлаар эвес, анаа дузалажып бээр мен аан. Ам ындыг-мындыг-дыр бис, көрүңер даан дээш, чурук-чарыын октааштың, шуут ындыг берге байдалга таваржы берди мен, интернетче чырытпас силер аа дээштиң. Диленирге база ам дузалажып бээр боор. Бо хүнге дээр ыраажы хөй-ниити ажылын хууда ачы-дуза херээ кылдыр бодап чораан болза, мөгейикчилерниң сүмези-биле тускай фонду ажыдар бодалдар амгы үеде бирде-бирде тыптып кээрин чажырбайн чугаалады. Ам ол чүвени база шынап-ла документи кырынга кылдыр кылып аар болза, кончуг эки болуп турар аан. Ам дыка көвей чаштар аарып-аржып, берге байдалда чоруп турар. Шынап-ла көрүңер даан, чажыт эвес чей, бистиң Тывавыста дыка хөй коргунчуг чүүлдер база болуп турар аан. Ол чүүлдерни улустар чамдык кожууннар, суурларда чажырып турар база болуп турар аан. Чеже чаш ажы-төлүвүстү шынап-ла чидирдивис. Ол дээрге чүгле чаңгыс арага-дарының хайы-биле болуп турар аан. Оон соонда ол хөй берип турар, күрүнеден ап турар акша-көпеегин шын чарбайн, ажы-төлүвүстү мындыг коргунчуг кара черже киирип турарывыс база бо болуп турар дийин. Ынчангаштың бо чүвени черле документи кырынга тургузуп, фонд ажыдарын шуут аазап шыдавас мен, харын боданып көөр мен. Чамдык кылып турар улустар база бар-ла болгай бистиң Тывада, дуу «Аңгыр» фонд-даа бар чей. Ам ол улустарның база кылып турар ажыл-ижин үнелээр мен аан. Телеканал «Тыва 24».